Hika hmun ah khin ca rak pe ciami can um i ca pe rih lo nan um sual maw? Zaangfahnak te kei nih mi khun ka rel lai i rak leh te lai i catial mi nan deih ah rak ka chanh u law cun catial lo direct hal duhmi nan um zong le halnak nawl um ṭhiam te lai i catial kha usa kan pek lai i Nazi cheu a sau cemcan kan lak lai zaangfahnak te mipi hal min um sual ah mai na kan pek piak te lai mu. Sikha kan alawm pakhatnak bahalnak i ka ummi cu ti nan ti Bible chungah mirum mirom kai mirom kai mi cu va chimh hrin hlah u an khuat sual hna lai a ti si i sikun ah ka fim pah ve ko ka za pah ve ko tiah aa ruat ṭung i a sining aa hngal setsai lomi minung khi zeitin chimh ah dah a ṭha bik lai? Na chimmi cu ka theih ko na kut ṭial fiang lo la ka thei ṭhan lo he. Se Bible nih khin atu nam an chirhchanmi zong hi dei phungchimtu i phungthluk bia an ngeihmi khi se Lai phungthluk kan ngeih bantuk khi a si. I amah lam ah a ruam kai tuk i van cawnpiak paoh i a let let i ai let i cawnpiaknak bia kha a ngeih lei kam si lo i thinhannak ai lami pawl minung kha kan um tawn. Kha hna pawl kha Elijah rianṭuannak hrilhfiahnak pakhat le bang ahcun phungchim zultu pa he an kal i nuhmeinu inn an tlung i cawhnuk an surpiak hna an surpiak hna le zingka an dinh hna le an kal lai ah Elijah nih thlacam le cawpi kha thihter. An kal ṭhan hoi le mirum pa inn an tlung le tlun in donh hna le pe duh ti hna lo le tlun inn na kon on duh lo na te aw thil pakhat kan chimh ta la na thingkung pawng ah hin hlan lio pi ah mipem pawl nih sui in rak phum mi um le rak thlai le rak i lak te ti an kal hoi le hlei an kal lio ah cu lam a chimtu pa tlangval pa cu ti ah tla lak in a nam le thi ti si le a molh kan ti ma kha ti nam hlan ah khan mah pa kha hrilhfiah pawl nih Pathian rianṭuan ning kha an langhter tikah zei ruangah miruam kai pa kha sui kha chap ti tikah cun a ruam kai tuk ca hin cawnpiak phun si ti lo ti kha si ai uahnak kha sang tuk cang le thilak lawlaw khan i uah si ti kha duh le sui kha chap timi kha nan biahalnak khan ai lo ngai Hi cucaah hi bantuk miruamkai pawl kha anmah nak a niam deuhmi pawl nih cawnpiak kha an hna pakhat hmanh luh lo caah khan phungthluk bia pawl nih khan anmah nak niam deuhmi nih chimh cawnpiak kha zeihmanh an hna a pil khawh lo caah khan va cawnpiak hna hlah u tiah ti si le ka za pah ve ko tiah ai timi hna pawl kha kannih nih zeitindah kan tuah ne hna lai ti si ahcun an zat pahnak lo an i hngalh khawhnak hnga ding caah thla kan campiak hna a hau ti pin cun a ruahnak hi ka thei ve lo le thla kan campiak hna hau cun an chim anmah he direct ai pehtlai lo mi nih an chim ngei lo ah ṭha. Fiang thiam maw? Fiang thiam lo te. Mangkal bawm tuah ma cu ca har an chim ngei lo ti la zei hmanh kan chim lo cu ngei lo awk lo hoi la lo te nan chim mi a general tuk la zei zawn te kha ka van lak lai ti mi a ruah awk ka thei lo le amah belte cu kaiza ngai ti ai ruah mi cu an tlak cu fak deuh peng ko fim tuk te ai ruah i hlan lio i hruaitu pawl le lai nunphung kong te hna zei a rel ti lomi PhD hna a kai komi kan u kan nau pawl zong khi anmah cang cun an fim tuk ko na tein mi he rian an ṭuan kho ti lo ruahnak ṭhing rak ummi pawl kha la duh ti lo le zei committee hmanh an tel hna lo le zei ṭuan awk hmanh ngei lo le an tlaknak vialte lakah thiammi ṭhutpi peng ca har tak cu nau pom i pom awk le ṭhat lo mu ṭhai bantuk i hmawm bantuk la thlum ti hoi lo le mah ca khan zei si poah ah kanmah tu si lo i zuam hna si ti ngan leh hna. Ko biak piak se kha kan dihlak lunglawmhnak ah thank you. Hika pahnihnak ummi cu chawva kawl in Pathian rian ṭuan maw Pathian nih a duh deuh kan mipum in Khrihfabu ah kan i telmi dah? Me hi hi biahalnak a biapi ngaimi ai lo ngai ṭung i ai dangmi lomi si le te. A pakhatnak bik ah chawva ka kal ko lai le ka chawva in ka ṭuan la timi tam deuh paoh hi an ti ning in a si lomi an tam deuh. An ṭha veve ko pahnih in chawva ka kawl la le ka chawva cun Pathian rian ka ṭuan la ti i a chawva hmuh lo sual sin zeitik hmanh ṭuan ti la lo ni kha cu makha tam deuh. Vulei tuanbia hin maw atu ka kut i ummi ka thazaang tein ka thok la timi tu kha cu chawva um hlan kan thok lan ṭuan cang. Kha hna pawl nih khan Jesuh Khrihfabu hi tampi an dirpi deuh. Cucaah cun mission zong ka ngeih tikah ka pek te la timi cu an pe bal ti lo. Zeicah Pathian nih zum ve ti hna lo, tangka pek i pek lo sual ahcun ti le pek lo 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 khan um ve na cu. Kha bantuk thil kha si caah mi hi chimnak ah cun ngeih a nuam ngai na tein a hmaan deuhmi cu atu ka ngeihmi ka caan ka ngei dih cu tangka ngei lo zong nih caan cu Pathian nih a kan pekmi nunnak si cu mu. Thazaang ka ngei cu thazaang hi cawi awk zong ṭha lo cu Samuel pa Chicago tlunnak hnga ding ca ka thazaang tlawm tuk khoi pawng hi in rak ka cawi tuah ti awk ṭha lo thazaang cawi awk zong ṭha lo mah kha kan pek cio mi kha a ummi zat te khan thok i cu hnu ah Pathian nih a rian ṭuannak cu amah tein ai tum cop i pek thluahmah mi tu kha kan si ti kha kei ka pom deuh mi si. Kai lawm tuk ṭha tuk. Se kut beng ṭhan hau se kha kan i lawm. Si thank you tu hi ka pakhat zei ruang ah dah Pathian lei ka ṭhangcho ve hnga lo kum chiar pung hman in ka si peng. Zei ruang ah dah Pathian lei ka ṭhancho ve hnga lo kum chiar pung hman deuh ka si peng timi hi kei cu tukum cu Pathian lei ka ṭhang ngai timi nak in a ṭhang deuh mi an si tawn. Nan zum maw? Zei ruang a ruat ruang ah daw mi hi biahalnak ngeih cu aw. Cheukhat cu kan ṭhan le ṭhan lo hma ruat lomi pi khi kan um ko cu. Tukum hi ka ṭhang ma ṭhang lo hme ti pawng i thlai khin thlai phun khi si hoi lo cu aw. Pathian lei ah ka ṭhang deuh maw timi i tahnak kha a phunphun in um e. Phunkhat men lawng zong tah khawh si fawn lo. Cucaah cun Pathian lei ah zei ruang dah kei hi ka ṭhan ve hnga lo ti a ruatmi cu ṭhannak hram a rak i thok diam cang tinak si. A lungtak te si ahcun maw ṭha tukmi si. Cu na ṭhannak belte cu a tling a za ti kha cu vawlei ah minung tahnak in na tah ahcun zeitik hmanh um bal lai lo. Sihmanhsehlaw Pathian tu na nunnak na ap si ahcun ma amah Pathian nih lam an hruai peng ko lai. Kanmah cio zong doctor sinak kan i tim ko, ralkap tlak hna kan i tim ko. Ka pa nih hin pa sal si chuah ve ṭung i hruaimi pakhat tal ngei lomi hruaimi zulh lengmang nak cha cun ralkap ka tla la ka ti le Pathian lungtling lo la ralkap tlak kai thawh pah ka nupi le ka fale an rak thi a ka ti le cu ni cu ralkap tlak kha kai ngol ve cu. Timmi tampi kan ngei le Pathian nih a kan hruainak ah donghnak kan tla lengmang cio ko cu. Cucaah hi bantuk biahalnak hi na tha chia hrimhrim hlah law Pathian lei ah zeiruang dah ka ṭhan khawh hnga lo na timi cu ṭhan hram na rak i thok cang tiin ka hmuhmi si. Na duhning tu kha nangmah duhning si le Pathian tu nih amah duhning in ṭhannak an hruai ko la thla rak cam rih ko timi kha chim ka duhmi si kai law. Se kan zapi kut beng ṭhan seh kan alawm. Ka sin nih phanmi hi ca pathum te lawng si i catialmi dang hal duhmi nan nei maw zaangfah tein nan neih lo le caan kha kan kal cuahmah te ko lai tu cu mipi lei in direct in hal duhmi nan um ahcun hal ko a hlan bantuk mi soi ka hmang ti lo pal zong ah zei hman poi lo. Thaizing lei khi cu chun pum dih khin cun khua le kir hauh cang caah khan zaangfahnak nan lung um mi ma hal u law tutan khi zut kemh lio ah khan tak te bakin keimah zong nih ka nawl i caan na kan pek hau ko. Kan Khrihfabu ah nu le va pehtlaihnak, pa le fa pehtlaihnak, taksa thinlung thlarau ṭhan khi kan biapi tuk tiah a tak tein ka nawl i a Khrihfabu zong nih zawn a kan ruahpiak i a taktak cu ai manh lo ngai, caan a nei lo ngai. Kum vui le zong hi bantuk kan sin a phan kho lai tiah amah kan khan lo. Le mah ca nan lungthin um ahcun zalong tein hal khawh si ko ti kha mipi le caan kan in pek ta hna. A mino pa zong kha Mirang holh in hal khawh si mu. Yeah, ask Okay. question. Ngun Tha, you raise. Raise. Okay. Hal khawh si. Okay. Mai. Mai kha. Zei kan ti lai nai hrawng ah Dallas ah hin lungrawk in maw hi i hi a thi mi an um pah. I mah khakha lai pastor te nih khan phung an chim tikah khan maw hri a mi zong hi vanram an kai ko lai timi kha an um fian tein maw maka kha siapa nang na hmuh ning le na ruah ning na kan chim kho hnga ma hai ti bia. Ram kai lai ma kai lai lo. Kan zapi kan i fian khawhnak ding ah online kan zohtu ca zong ah zumtu kan ca khin hri awk hi suicide i tu hi vanram kainak a dot ma dot lo, vanram an kai ma kai lo. Mi hi Israel kan kal lio ah khan Masada timi tlang ah kan kai. Masada timi tlang cu Rom nih Israel mi Judah mi pawl kha tuk lengmang hna le Masada tlangpi cu thaseram tlang cung i thase tlang a pum mi pum i a kau takpi mi a sang taktak mi cungah khan an um le cucu vampang in an kulh le lung hi ti pipi hi an khawmh hna le cu ah cun ti kha van i a tlami ruah dilnak tikhur khan sala cu i a tlami cu an ding. A thli thup tein tlangtang nan ṭum tawn le Jerusalem lei ah khan a herhmi thilri khi an vai lak tawn le cuka cun khua an sa. Cu Masada i khua khuasami Judah mi pawl cu Rom sal i tan ṭhan ding nak cha cun hi tlang cung i kan thi kan duh deuh an ti le Rom ralkap nih khan an tuk duh len hna zong kha tlang kainak lam um lo. Ke in kai ni tim paw tlang sang pin lung an hril hnawn na lung hi tia tia hin a um an kai kho ti lo cuka cun um. A donghnak ah Rom ralkap tor an ra le zeitindah kan doh khawh hna lai an ti. Cu tlang can cu inn an sak. An sa le cu tlang te ai rualnak sang deuh bak in inn an sak le cu inn cun thal in an kah hna. Hlei an van thlak le cun an donh hna le anmah sal sinak cha cun kanmah le kanmah i that u si an ti le khawngsawng pahra ngeih hna. Innchungkhar pa bik nih an nupi le fate an thah hna. Pa bik vialte kha khawngsawng pawl nih khan an thah hna. A ruang mah le mah thah cu hell tlaknak a si timi kha Jesuh a zum lomi Judah cawnpiaknak ah ummi si. An tla la tla la lo ka phan rih lo hi aw. Makha khan na thluak i ka lu bik bo tang te na holh peng mi te um ti silama nih khan sia thong cu tia van in chim cang la che ni he van an kai kho men ti ti la ti khan na van ruah pah cang la tu kha kan lu bik bo tang a holh peng mi te ma lama biaruah hmang mi te um cu hi ti ka van chim lio hmanh ah khan dok he pa pumpa cu mit pu ku pau ko ro hi ti kha rak chim cang cu baka hna kan hnawh ngai cu psychologist pawl nih cun internal monologue an ti le self talk timi khi um cu ka te khan capo mah kha an i that dih le donghnak ah cun khawngsawng pahra kha an leader pa nih thah dih hna. An leader pa nih thah dih hna le amah lawng tang cang le am kha lam ah i thah si loin vancung lei in a bawh hnawh. Mah lam ah thah ti cu a khat ko cu kan ti lai nain an miphung ah makhama lam ah thah si ve ti lo. A bawh in bawh hnawh cangmi si. Mi nih thahnak cha cun keimah tein thi ko ning ti nak langhternak i an hman ve mi phung kha si hoi. Anih ke te kai ve la maw? Nangmah cu kan in hal fam si. Sala ani cu Jesuh zum rih lo cu. Le kei chim duhmi cu anih cu thi ding ṭhiamṭhiam a si cang tikah khan mah le mah thah timi phung nih khan a nenh hna caah khan amah te hiti sawh duh lo khan a bawh in bawh hnawh le nam nih a thah tinak tabaw pungsan khi an kenter. Mah bantuk pungsan kha khoika dah a ngan bik um ti cun kan Baibal ca Biakam Hlun chung i Judah pawl lawng nunphung nih a zelh dihmi a zelh dihmi ah khan a si i si ahcun ruah ding pakhat ummi cu Bawi Jesuh Khrih nih hi kong hi zeitindah chim? Kan thei maw hotel? Mah le mah thatmi hell kai la a ti maw hell ah tla la ti maw van a kai la ti maw? Chim maw? Cawnpiaknak nan ngeihmi nan thei bal maw? Kan thei bal lo tinak sa ko cu. Thei ti hmanh ah zeitin tiah khan a chim kha nan huam ti lo. Ti khan ka hei cohlan ko. Macun pahnihnak ah cawnpiaktu ngan bik cu Peter si te. Pah dih khawh cun Paul si te. Paul cakuat, Peter cakuat, Biathlam, Johan nih ṭialmi si, lamkaltu Luke nih ṭialmi si le Bawi Jesuh Khrih a rat hnu Jesuh a zum ve ko a timi kha anmah le amah an i thah tikah hell an tla la ti kha teh Judah nunphung nih an i cawnpiakmi si lomi ah khoika dah um? Mah kha kha Baibal ca ning i biahalnak cu si. Le cucaah kei nih kan leh khawhmi hna cu Judah nunphung cawnpiaknak ning kha Pathian nih a ṭhauhkhan i thluachuah a pek si ahcun mah le mah ai thahmi cu Pathian nih hell ah thlak ko hna la. A ṭhauhkhan lo belte si ahcun aw ai thahnak a ruang hi timi kha biaceihtu nih cun ruah ve cang la. Hakha lungbiak in kal lio zong khan Dr. Hrang Zil Korea pastor pa he kan hal le amah kan hal le kei kha cu zeital chim na duh ve maw an ti le kei kha cu vancung kainak kong kha an ka halmi si lo le Hakha pastor pawl nih mah ti thahmi pawl cu ruak vui tikah khin lam phundang deuh te khin i vui seh ti kha an suaimi phung kha an tuah ka te sawk kha an kan hal le kei nih cun van kai la ma kai la lo timi cu Judah phung ning cun hell tla bak. Sinatein Bawi Jesuh Khrih le Peter le Paul nih lamkaltu catialtu Dr. Luke nih thawngṭha pial ṭialtu vialte nih an chim lo caah Judah phung kha Bible i ai ummi Judah phung kha kan chiah bak si si ahcun mah le mah nunlak cu hell tlaknak si ko ti kha chim khawh si. Natein Pathian nih kan theih lo kar in khua khan lai a relmi kha Bawi Jesuh ka bak i a chuakmi um lo tikah khan thei kho lo. Ca Pathian nawl si ko seh tiin ka dong keimah cu. Natein suicide timi cu sualnak vialte lakah a ṭhalo bikmi mah vulei i hnathiang te i um ti loin vulei kaltak i zalong te i mah zawn lawng i ruah i tantakmi chungkhar Khrihfabu miphun le nunphung vialte zei rel lo zong kha poi ah chia ti lomi lungput kha si i mah zawn i ruahnak fak bik ti kha Billy Graham nih suicide kong he pehtlai in cauk ṭialmi hi Rengkun MIT siang ka kai lio uk khat ka rak rel dih cang. I atu keimah kum riat chung i ka cawnmi tu ah cun kan pawngkam hi tu chun i ka chim zungzalmi si ko. Na pawngkam i a ummi minung caah hin thazaang petu ṭha le sining theipiaktu ṭha si i mah le mah i thahnak hi a tlawm chin lengmang nak hnga ding caah ai theithiammi ai dawmi mibu tu si hna usih ti kha kei ka cawnmi tu tu si. I thah hnu kong si ti loin hi mah le mah i thahnak hi khamh khawh tukmi si. Sinain kan nih Laimi cu capo in kan saih, mithi pheih kan hmang. Dallas zong ah kan unau pa pakhat hika tung hrawng hrang te kai chawhnak khin nan ka hmuh te la cu chim lengmang ko cu. Nan theih men ko la. Chim lengmang ko. Ho hmanh nih zei an rel lo. Lungre theimi pa si cu mi nah lek an in kua cang lo mon ti cu capo in. Kan theih dih ko cu kan nih counselor kan si le mi nih an lungre theih i chimhmi kan si. An min zeitik hmanh kan chim lai lo, an khei zeihmanh kan chim lai lo. Kha khan a hi hi cawnnak a ngeimi pawl pawng ah khan um selaw a tlawmpal te mi hi a bia hi an nolh tam cang. Voi dang a um tu ning le tu um tu ning hman lo ca hi cu bawmh hau cang ti kan theih. A luatmi tam tuk an um cu bawmhmi minung cu. Cu tikah mi pakhat nih a nunnak ai lak tikah hin khamh khotu dirhmun si ko mi nain kan rak khamh khawh ve lomi zong hi kanmah lei kan i ṭhan phawh deuh ve kan hnapi kan lungping var deuh ve a hau rua ti tu kha keimah kan tam deuh ka chimmi si le sau deuh kan leh sawl hna a biapi tukmi topic si caah khan sau deuh kan leh hna. Number one, Judah phung ning in tla bak kan chimh cang na nawlbia pahra kha zaruk le 23 ah 13 ah an then an chap chap cu chungah cun thi la timi kha ai tel bak mi si. Hell ah tla la timi kha ai tel. Judah phung vialte kha Jesuh Khrih nih ka hrawh ah ka ra lo ti kha si lo nain ka tlinter ah ka ra ti ve le cu tlinter a timi a chimmi cu nangmah na dawt bantuk nin pa na dawt hna lai timi no set nawlbia vialte a tlin dihnak si Pathian kha na dawt lai timi a tling dih cang. Dawtnak ah na tling dih cang i dawt hi timi kha a ti chap tikah hin a biafang tein mah le mah ai thatmi hi hell ah na tla lai ti kha a chim lo. Mah belte a chimmi cu keimah a ka zum lomi cu hell ah an tla lai ti si ko. Mah tiang lawng kan leh khawh kai lawm. Veisia thawng tu na lehmi ah khan mipi lei tlawmpal te kan kan khe thut bu zong ruah ton lengmang bia ti nang vun kan bawm lo kan duh ngai mi Jesuh i Judas Iscariot ama i suicide ai tuah ka ti lai cu na chuah lo tha deuh timi khi cheukhat nih hell a thlakmi he aa lo ko tiah interpret a tuahmi an um. Cheukhat nih ziah hell tlak van kai kong chim ṭung lo ti ummi hika zawn te hi tin thlah zaangfah na kan bawmh kho hnga maw? Zeidah chim duh cem hnga Jesuh nih khin? Judas Iscariot hi a chuah lo man ah kha pa kha cu ṭha deuh a timi cu Bible hrifiah nih ni ci hell tla lai tiah an ruahmi si ko. Zeicahtiah amah le amah ai thah ruang kha si loin Bawi Jesuh Khrih nih a rak zum bak lo ca khan zuar cu aw. A zumh lo ruangah si le a zuarmi zong kha ai chir ko nain ngaihthiamnak hal bak lo cu. Bawi Jesuh Khrih kha ngaihthiam hal lo thlacam bak lo la mah tu ai that le zumhnak loin vancung khua kai khawh si lo. Zumhnak loin tuahsernak in kai khawh zong si lo bantukin Jesuh Khrih zumhnak le sual ngaihthiamnak tel loin zungzal nunnak zeitik hmanh an phan lai lo a titu Jesuh Khrih si caah Judah Iscariot a nun chung vialte a tuan vial vialte kan theihmi dihlak ah Jesuh kan zum ti a chim voi kha um lo. Cu dih hnu ah a zuar, a zuar dih hnu ah ai phrung ko na te ngaihthiam hal bak lo in ai that. Le a chungah ngaihthiamnak nun nikhat te le second pakhat te hmanh nung lo. Vailam cung in tita le dumak zong khan um ko e. Pakhat nih a chalan siangpahrang pa Pathian fak a si ka chan ca ti la zumhnak ai tel lo. A hneksak cu amah tu kha khatalei nih cu a zum ca khan sinah rak ka kalpi ve ti cang cu. A kal la ti kha zum cang cu ni nih cun kha zumhnak te kha Jesuh nih vancung kainak a timi cu si. Kha zumhnak a nung rihmi kan nih nih cun nifatin te i nunpi ding kha cawnpiaknak vialte cu si ti kha keimah ka hmuh ning si kai lawm. Thank you, thank you, kan lawm. Kha hal duhmi dang an um maw? Zaangfahnak tein. Wakha nangmah okay. Sia thong pakhat te a lomi te se an question te ke pahnih te ka vun hal ka duhmi cu atu lai mino te high school di e college kai mi pawl he di thai lo in a din mi kan tam ngai. E ta chun nak ah kai mong khi college kai ve dem chan cun college khala chung um khi cu ka nuam cu nuam lo ngai khat lei cun lan te khat lei khin man duk college kai e di thai di thai lo a din mi pawl cha khan zei tin dah ruahnak he Zeitla motivation ma le ruahnak he kan cheu le timi te kha vun chim ka duh e a pahnihnak ah vun pe than ka duhmi cu tahchunhnak ah cheukhat pawl khi ka hmailei ca zeidah ka tuah le te khi aa thei bak lomi an um e ca zong cu tampi na rel ti cu kan theih te e kan pakhat te ka hmuhmi cu cheukhat pawl he tahchunhnak ah kan nunnak ah hin zeidah ka tuah le tak he kan i thei cio lo an ti e an dum an tuah thluma ko e a cangmi paoh khe a cheukhat cu va cang ve ko e a cheukhat le kan Pathian sin kan thla cam bak lo Pathian an pek bak mi bak kha me ka tuah lo timi khin um fawn e cheukhat ca le Pathian nih khin zeidah ka pek timi khi le a thei lo mi kan tampi fawn e khi bantuk pawl ca khin kan bawm kho ma ta. A biapi tu American mino issue tampi kan si nan ni thubun kho si mu. Hika i kan fale ṭhangmi catang awng kho ding ko mi college nan kai i ai drop cangmi nan um sual zong si ah nanmah ca lawng nanmah kong lawng kan ceihmi si lo e. Lai miphun nih zeitindah hmailei ah kan miphunpi nih nu le pa zong nih zei lungput dah kan ngeih lai timi kha si. Number one, kan fale nih college a drop mi na ti cun a cheukhat cu high school drop mi zong kan um ngai cu state dang ah maw. America hna phak ko, Mirang holh hna thiam ko, chungkhar zong tlamtlin ko e, high school hna van dih lo kha cu Obama chan lio e a chimmi mihrut nih an hruh man an liam cawk lo, mifim nih an fim man an ei cawk lo timi vialte a tlinnak kha si ti ko cu mu. A ruang cu kan theih rih lomi thil tam tuk kan va ton te dingmi caah khan pinsim hmuh ngeih lo he nun kha ai khat. Kan nu le kan pa bantuk warehouse i a ṭuan ve dingmi kha kan chan chung ka fiang cang. Ruang cu aircon chung rian sok duh si ahcun hika mirang pawl nih cun na hmak zeizat ti khan zoh ti lo na catlap te khan herh cang cu. Kha catlap chuah khawhnak ding i zulhphung vialte khan siang nih khan an rak suai dih cangmi si caah khin kum li chung cha tha te na ka ca ko timi khi cathiam lawng si loin phung a zul kho cang ti he doi lo cu. CEO zong ṭuan kho ding si cang ani cu caan ning tein a nung kho tinak zong dawh ai tel chih dih cu. Zei ruang dah minung tampi nih kan drop timi kan hmuhmi pakhat cu nu le pa nih phaisa kan kawl tuk cun kan fale tuan tuk ah phaisa kan kawlter hna. Mino tuan tuk i phaisa tawkmi paoh cu an thinlung cu nu le pa nakin a zuang deuh cu phaisa ah thilri ah a zuang deuh. An kut i tangka um lo kha an celh kho ti lo. Ngakchia kut i tangka um rawh hnu le ngakchia kut i tuan tuk i full time rian an ṭuan rawh hnu ahcun sianginn lim hi cu zakhat ah 50 hi cu a har cang. Mah kha ka pakhatnak si. I kum hnih te, kum thum te nan van i hnek duh lo ruang i nan ṭhancho ding a donhmi vialte le confidence timi mi hawi sin i nan tlon tik i keimah hi hodah a si ti nangmah le nangmah nai ruah dingmi na sunghmi vialte le opportunity ngeih ti requirement i catlap pakhat te van piah ding na ngeih lo ruang i na va sungh te dingmi vialte tuak ahcun ngeih cu chia bak ko piat te ti cu mu drop mi cu na a drop cangmi caah a drop cangmi caah ca lei nan si khawh ve lo caah business ah kal u ti kan duh hna. Pathian rian lei nan kal ahcun kha cu chim hau lo mu kan hei duh viar ko. Cucaah cawnnak mino cawnnak ah phun hnih in kan ṭhen. Ca thiam kan duh, thiam kho ve bak lomi kan fale lak an um cu. Sibawi na si ti la ti zan chiar thla cam piak i di hrawnghrang rak hmuh peng ah khan cu kan thlacam la a di kha ai keih bak ve ti lomi kha si. Kan thah hna cu makhan lungre kan theihter tuk hna cu. Sinain American ram ah cathiam pakhat lawng kha mi teinak si lo, minung i chuahnak si ve lo. Cacawn timi nih ai tinhmi khi ca va thiam lawng khi si lo cu. Nazi pa zat ah na phan lai, nazi cu zat ah na lawi lai, ingsa na tuah lai timi zulh khawh khi dah si cu. Bible siangkai hna a herhnak kan timi zeidah si Evangelist Bible ca lak i phungchim thiam i vah cu kan rak vak kho cio ko cu ho paoh. Sinain zeidah kan tuah khawh ti lo ti cun chim ngaih kan tuah kho ti lo evangelist chim ngaih har tak cu. Mah tlon bak i tlon lawng kha nuam ngan thei ve cang cu. Bible siangkai na hrat cu sia te nih kum li chung do cu na tuah la kha na tuah la timi a zul dih mi lawng la thu bak mi lawng kha boih pek kan si cu aw. Ai tel chih dih. Cucaah atu ah high school a dih khawle a drop mi nan um ah high school a drop reve kai kho tian lo ding nan si cun go for certificate, business certificate. Pa ceu zong tu kha ka tuah lengmang ti ko kha ka zaw le ka lim rih lo ti tu chun bia kan i ruah. Kha bantuk pawl kha tha kan in pek hna. Nan pastor sin ah ruahnak kha thlan cam piak hna la. Nan pawng ah connection tampi nan kawl la. Degree lawng in a si thiam ti lomi kha cu certificate ko kal hrim u. Vampang tlakrawh a cung i a kan dawntu a bauhtu dawh si cu American ram ahcun upa pipi hmanh nih an kawl thluahmah. Mah ca cun business lei ah kan kal lai, certificate kan lak lai. Mirang holh thiam cangmi paoh nih cu thil pakhat tal i tlaih lo um cu va na ngei la le na va nih an nehsawh la, nupi na ṭhi lai na nupi nih an nehsawh la le minung na sinah nan tlawmpal te khin na niam deuh peng la American cun. Mah kha nu le pa nih an ton cang le an duh lo le dah hi tluk an har bu hin inn man ka pe ti zong atu tiang kan ti lo cu kan bawm ve ti zong an kan ti lo motor bill kan ti kan fale siang kai na se hmai lei ah zalong teng khuasa ve na se zarkhat ah nazi 40 man dah lo nazi 22 an tuan mi nih cawm hna se ti dong kan duh piak cu inn te zong hin rian tuan kho pah hna se zung lengmang va kai zong hi hau hlah se vacation hna vak kho pah hna se supervisor te pawl zong nih hro lengmang mi sin hlah se Chicago ka hawipa le bang cu a nau sekhan nazi pakua ah piah le a taksa tuk a lungre thei tuk zanlei pahnih tiang an zoh ti lo le sia thok ka thinhang tuk le ka thiam bikmi mirang hon ka hro hna le ka lawi ko kha zeitin lan na hro hna ti le sorry ah ka ti hna. So we go two ways, academic excellence kan i zuam la. A chei ve lomi nan um zongah college degree lak cu number one i zuam u. That will open a lot of doors. Na grade an zoh ti lo. Second, a drop mi nan um i simpi ti lo mi dam lo ruangah maw mi ta cu family ruangah maw a degree program nan dih khawh lo ding si ahcun go for certificate for business. You can be great as well. Cikan kha biapi mi si. Si kan lawm ti si ahcun pahra si donghnak pakhat keimah ka hal lai i cuti kan donghter chung lai i kan zapi kan i ruah tawnmi te zaangfahnak te lei awk ṭha kan let lo. Pakhatnak ah mihrut dihlak hi vanram an kai lai maw? A pahnihnak ah ngakchia dihlak vanram an kai lai maw? A timi te kha kemhchih in toifiannak in kan i ruah ton ciomi si le na kan hrilhfiah khawh ah kan lawm ko hnga. Ngakchia ti cu zumtu zum lo ngakchia dihlak. A lung mah te nai khiak kho rih lo i thimi. Cun mihrut timi zong kha a zapi te zumtu zum lo tu. Si khawh ah ngakchia zong kha a kum hna in na kan hrilhfiah khawh ahcun fiang deuh in kan bawmh kho lai maw? Hi question cu ngan taktak mi si la maw? Khrihfabu min zong evangelical ti hna cu kan i sak Mid America zong kha Chin Evangelical Church tiah kan thlen le evangelical kan timi hmanh ah khin kan nih Laimi cun evangelical kan ti paoh khin a piangthar deuh mi bu ti khi va sawh mi khi lo cu evangelical hmanh ah hin dot khat dot hnih dot thum ti an then dot 14 tiang an um vawlei cung ah hin cuka ah cun khoika hrawnghrang evangelical dah kan si ti khi kan fiang lo. Mah te khan um la tu i nan van timi hi khamhnak kong si le ngakchia kong hi cu Bible ca fiang te kan hmuh. Nanmah hmanh hi ngakchia te bantukin nan lung a thian lo si si ahcun vancung pennak nan co la lo ti teh ngakchia le vancung pennak conak lam kha ngakchia lungput he a tahchunh caah khan Jesuh bia bak a si ko caah khan timh ciammam in sualnak a tuah bak rih lomi sualnak cu palhnak le sualnak cai dang cu sual timi cu theih ko hngalh ko bupi va tuahmi kha si. Ngakchia nih harai an khuai sualmi ti nai thinhan tuk cu amah nak a molh deuh he khat cu ka khuai la ti theih lo ruang dah khuai mi si. Le cucaah cun ngakchia kong cu Jesuh bia a um bak ko caah khan hi ngakchia te bantuk cun ngakchia kha dawn hna hlah u a timi vialte he pennak cu amah he kan tahchunh cang hna caah khan Bible ah in Jesuh bia in ngakchia lungfim hlan a hleice in Protestant kanmah Baptist CAC AG kan timi vialte Protestant tang in chuakmi lawng te kan si. Kan dihlak in zeitik dah mi pakhat nih lungfim tein Jesuh ka cohlang tak ti ai khiah khawh ti zong cu amah Jesuh nih a tuah bantuk kum 12 cung mah kha kha kei cu Bible ning te he ka comi si ko. Kum 12 cungah hin cun Jesuh ka zum timi hi cu fawi le bai tein an i thleng ti dah lo ti si. Mihrut kong ka thei bak lo le. Mihrut vancung kai lai lo ti cawnpiaknak um cun ka naupa pakhat hi kai ve lo ding si lai lo ma cu. Um sawh hlah sila ka duh ko kai cu. Kai lawm. Sikha kan lawm kan zapi kut beng hau seh. Thank you, thank you. Kan lawm tuk. Hmai tan ka rat tik se Bible chung um lo mi cu kal ti hlah mihrut kong hai. Kai lawm tuk thaizing cu pum si cang lat te. Tu bantuk bia zong kan holh kho ti lai lo. Kei zong thazaang tampi ka la. Khemmi ka unau pawl he zong kan van i tong lo thazaang ka la. Khoi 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 lam ya ka lam lengmang mi te khai pum hoi ti lo te. Khem kai mi kha ara khomi van dir ta to zangfahnak tein sia thong nih van fian ding nai zut khem si zut khem mi kai khomi pawl kha van dir ta hmanh zangfahnak tein. Anybody who came to the camps? Chikkhat te van dir ta kha please. Tampi nan kha khan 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 sang papi pakhum kha kha ta khup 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 o ka kha tum ve te ka ni le dir cang khe se kan i lawm bak donghnak biacah nan Khrihfabu nan mission ngan bik hi Lai lei cu a si peng ko la dohthlennak si peng ko la family si peng ko la hi Khrihfabu Pathian nih Khrihfabu mi nih a ngan bik mipem Khrihfabu mission ngan bik cu nan min no in a tanglei hi an si cang. Namba za tam bik tam hmannak ding zong kan si cang. A hmangtu zong nih felfai te an hman khawh nak hnga ding ca zong kha thlacam a hau. Cucaah cun lenglei bawm hna hlah ka tinak si lo. Nan bawmh nan bawmh hna i nan fale an vaivuan si ahcun nanmah chan ah dong la nan Khrihfabu. Cucaah tu kan i zohchunmi cu kum zakhat pem cangmi a pu zong a thi rih lo ai pummi pawl a fapa le nupi kha tu ah Khrihfabu hruaitu an si i an fale pawl mino simi phoih pawl kha tu hi kan i zohchunh hna. Zeitindah Khrihfabu an hruai ti hi kan hlathlai cuahmah lio si. Kha bantuk kan hmuhmi tete kha pastor pawl kan i zeitindah Khrihfabu kan hruai la upa nih zakhat zakhat na kan ṭanpi la le kan fale ṭha tein an van ṭhan i Pathian nih a van hman hna tik cun kanmah nak let hin anmah nih Laitlang ca an ṭuan khawh te lai. Cucu fei fale caah mino caah tangka tam tuk kan hman ti hlah ulaw bank ah tangka tam tuk kan chiah, investment ah tangka tam tuk kan chiah ti tu khin ruat tu sala anmah zong nih investment hi zeitindah kan karhter lai ti hngal bu tein kan mino le kan Sunday school hi ṭhanpi hna seh ti kha ca kan duhmi hna si. Nan pastor te nan kan dawt kan i lawm. Kan minung nan kan daw lo, kan ṭuanpiakmi rian hi a ngan tukmi si can nan kan dawt. Upa tel loin Pathian rian kan ṭuan kho lo. Kan upa te nih kan hnulei nan kan dirkamh cun pastor ṭha a ngeimi pawl khi a pastor pa ṭhat ruangah si loin mipi le hruaitu upa nih ṭha ding in an bawmh ruangah pastor ṭha vialte hi an chuahnak a si timi te zong kha si le nanmah thawng lawng te le Pathian thawng si ko ti kha biadonghnak chim ka duhmi si tampi kai lawm. Si kan alawm a dongh le kan panh cang lai i live kar kan thah piak cang lo zangfah nak te.